ပထမအောင်ဆုံးအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ I don't think that လို့မထင်ဘူးဒီလိုဆိုတဲ့ဝါကျစံပွားနည်းတွေကိုလေ့လာကြည့်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်သူ့မှာရေးစားရှိရလို့ငါမထင်ဘူး I don't think that she has a boyfriend. I don't think that she has a boyfriend. သူ့မှာရေးစားရှိရလို့ငါမထင်ဘူး I don't think that she has a boyfriend. I don't think that she has a boyfriend. သူလာလိမ့်မယ်လို့ငါမထင်ဘူး I don't think that she will come. I don't think that she will come. သူလာလိမ့်မယ်လို့ငါမထင်ဘူး I don't think that she will come. I don't think that she will come. ငါ့ကိုသူဆက်ပြီးတော့ချက်နေတယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that he loves me anymore. I don't think that he loves me anymore. ငါ့ကိုသူဆက်ပြီးတော့ချက်နေတယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that he loves me anymore. I don't think that he loves me anymore. ငါပြောတာကိုသူလက်ခံလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that she will accept my words. I don't think that she will accept my words. ငါပြောတာကိုသူလက်ခံလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that she will accept my words. I don't think that she will accept my words. ဒီနေ့မိုးရွာလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that it will rain today. I don't think that it will rain today. ဒီနေ့မိုးရွာလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that it will rain today. I don't think that it will rain today. သူငါ့ကိုစိတ်ဝင်စားတယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that she is interested in me. I don't think that she is interested in me. သူငါ့ကိုစိတ်ဝင်စားတယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that she is interested in me. I don't think that she is interested in me. ငါအတွက်ဒါဟာပြဿနာတစ်ခုလို့မထင်ဘူး I don't think that it will be a problem for me. I don't think that it will be a problem for me. ငါအတွက်ဒါဟာပြဿနာတစ်ခုလို့မထင်ဘူး I don't think that it will be a problem for me. I don't think that it will be a problem for me. ကားမောင်းနိုင်လိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that I will be able to drive it. I don't think that I will be able to drive it. ကားမောင်းနိုင်လိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that I will be able to drive it. I don't think that I will be able to drive it. သူတို့ငါ့ကိုခွင့်လွှတ်ကြလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that they will forgive you. I don't think that they will forgive you. သူတို့ငါ့ကိုခွင့်လွှတ်ကြလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that they will forgive you. I don't think that they will forgive you. အလုပ်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ငါမထင်ဘူး I don't think that it will work out. I don't think that it will work out. အလုပ်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ငါမထင်ဘူး I don't think that it will work out. I don't think that it will work out. အားလည်းရက်တွေမှာသူပျော်ရွှင်ခဲ့လိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး I don't think that she enjoyed her holiday. I don't think that she enjoyed her holiday. အားလည်းရက်တွေမှာသူပျော်ရွှင်ခဲ့လိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူး
I don't think that she enjoyed her holiday. I don't think that she enjoyed her holiday. ဆက်လက်ပြီး I wonder why ဘာကြောင့်များဖြစ်နေပါလဲဒီလိုဆိုတဲ့အသုံးအနှုန်းကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြရအောင်ပါလားဘာကြောင့်များသူမငါ့ကိုမချစ်ချင်တာပါလဲ I wonder why she did not want to love me. I wonder why she did not want to love me. ဘာကြောင့်များသူမငါ့ကိုမချစ်ချင်တာပါလဲ I wonder why she did not want to love me. I wonder why she did not want to love me. ငါ့ကိုဘာကြောင့်များစကားမပြောဘဲနေပါလဲ I wonder why she did not speak to me. I wonder why she did not speak to me. ငါ့ကိုဘာကြောင့်များစကားမပြောဘဲနေပါလဲ I wonder why she did not speak to me. I wonder why she did not speak to me. သူဘာလို့ဒီလောက်အလင်းစလို့ထွက်သွားတာပါလဲ I wonder why she left in such a hurry. I wonder why she left in such a hurry. သူဘာလို့ဒီလောက်အလင်းစလို့ထွက်သွားတာပါလဲ I wonder why she left in such a hurry. I wonder why she left in such a hurry. ငါ့ကိုဘာကြောင့်များအပူတပြင်းတွေးကြနေတာပါလဲ I wonder why she wants to see me so urgently. I wonder why she wants to see me so urgently. ငါ့ကိုဘာကြောင့်များအပူတပြင်းတွေးကြနေတာပါလဲ I wonder why she wants to see me so urgently. I wonder why she wants to see me so urgently. ဘာကြောင့်များသူစာမေးပွဲကြတာပါလဲ I wonder why he failed his exam. I wonder why he failed his exam. ဘာကြောင့်များသူစာမေးပွဲကြတာပါလဲ I wonder why he failed his exam. I wonder why he failed his exam. သူဘာကြောင့်များဒီလိုပြုမှုဆက်ဆံတာပါလဲ I wonder why he behaved that way. I wonder why he behaved that way. သူဘာကြောင့်များဒီလိုပြုမှုဆက်ဆံတာပါလဲ I wonder why he behaved that way. I wonder why he behaved that way. သူဘာကြောင့်များဖုန်းဆက်လာပါလဲ I wonder why he phoned me again. I wonder why he phoned me again. သူဘာကြောင့်များဖုန်းဆက်လာပါလဲ I wonder why he phoned me again. I wonder why he phoned me again. ဒီဆိုသူဘာကြောင့်များကန့်ကွက်ခဲ့ကြတာပါလဲ I wonder why they objected to the proposal. I wonder why they objected to the proposal. ဒီဆိုသူဘာကြောင့်များကန့်ကွက်ခဲ့ကြတာပါလဲ I wonder why they objected to the proposal. I wonder why they objected to the proposal. သူ password ကိုဘာကြောင့်များပြောင်းလိုက်တာပါလဲ I wonder why he changed his password. I wonder why he changed his password. သူ password ကိုဘာကြောင့်များပြောင်းလိုက်တာပါလဲ I wonder why he changed his password. I wonder why he changed his password. ဘာကြောင့်များအလုပ်ကိုနှုတ်ထွက်လိုက်တာပါလဲ I wonder why he gave up his job. I wonder why he gave up his job. ဘာကြောင့်များအလုပ်ကိုနှုတ်ထွက်လိုက်တာပါလဲ I wonder why he gave up his job. I wonder why he gave up his job.
ဘာကြောင့်များပတ်စံထပ်ပြီးတော့လိုချင်နေတာပါလဲ I wonder why he wants more money. I wonder why he wants more money. ဘာကြောင့်များပတ်စံထပ်ပြီးတော့လိုချင်နေတာပါလဲ I wonder why he wants more money. I wonder why he wants more money. ဆက်လက်ပြီး how important is ကဘလောက်အရေးကြီးသလဲဒီလိုဆိုတဲ့ဝါကြကိုစပ်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ပတ်စံကမင်းတို့ဘလောက်တောင်အရေးကြီးသလဲ How important is money to you? How important is money to you? ပတ်စံကမင်းတို့ဘလောက်တောင်အရေးကြီးသလဲ How important is money to you? How important is money to you? ငါမင်းတို့ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important am I to you? How important am I to you? ငါမင်းတို့ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important am I to you? How important am I to you? အင်္ဂလိပ်စာတို့အတွက်ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is English for us? How important is English for us? အင်္ဂလိပ်စာတို့အတွက်ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is English for us? How important is English for us? ကလေးတွေအတွက်မနက်စာဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is breakfast for kids? How important is breakfast for kids? ကလေးတွေအတွက်မနက်စာဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is breakfast for kids? How important is breakfast for kids? လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ခြင်းကအသက်ကြီးတဲ့သူတွေအတွက်ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is exercise for old people? How important is exercise for old people? လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ခြင်းကအသက်ကြီးတဲ့သူတွေအတွက်ဘလောက်တောင်အရေးပါသလဲ How important is exercise for old people? How important is exercise for old people? ပိန်စီဖို့ဆိုရင်တော့အစားအသောက်ကဘလောက်တောင်အရေးပါပါသလဲ How important is diet in losing weight? How important is diet in losing weight? ပိန်စီဖို့ဆိုရင်တော့အစားအသောက်ကဘလောက်တောင်အရေးပါပါသလဲ How important is diet in losing weight? How important is diet in losing weight? ရေတောင်ခြင်းကဘလောက်တောင်အရေးကြီးနေသလဲ How important is drinking water? How important is drinking water? ရေတောင်ခြင်းကဘလောက်တောင်အရေးကြီးနေသလဲ How important is drinking water? How important is drinking water? ရေတောက်ဖို့ဘလောက်တောင်အရေးကြီးသလဲ How important is it to drink water? How important is it to drink water? ရေတောက်ဖို့ဘလောက်တောင်အရေးကြီးသလဲ How important is it to drink water? How important is it to drink water? အသားချက်ကကျန်းမာရေးအတွက်ဘလောက်အရေးကြီးသလဲ How important is protein for our health? How important is protein for our health? အသားချက်ကကျန်းမာရေးအတွက်ဘလောက်အရေးကြီးသလဲ How important is protein for our health? How important is protein for our health? တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနေနှုတ်ဆက်ပြရစီဘိုင်ဘိုင်